Bluszczyk kurdybanek jest niewysoką, wieloletnią rośliną z rodziny jasnotowatych. Rośnie w zaroślach i na poboczach dróg. Czasem jest uprawiany w ogrodach jako roślina okrywowa. Kwiaty ma w kolorze niebiesko-fioletowym. Pokazany tu płat bluszczyka zakwitł przy drodze w kwietniu i kwitł aż do chwili, gdy nie przykryły go wyższe rośliny. Ma niewielką wydajność miodową, ale na początku wiosny, gdy mało jest innych roślin z nektarem, odwiedzany jest licznie przez czmiele, pszczoły miodne oraz przez pszczoły samotnice. W tym miejscu na zaledwie kilku metrach kwadratowych udało się sfilmować 10 gatunków pszczół. Czmiela rudego, leśnego, gajowego, rudonogiego, ogrodowego oraz śmielca gajowego. Ponieważ było to w kwietniu, wszystkie czmiele to bez wątpienia były królowe. Do bluszczyka zlatywały się także pszczoły miodne oraz pszczoły samotnice. W kwietniu, zanim zakwitną sady i jagodniki, bluszczyk kurdybanek jest dla pszczół atrakcyjną rośliną pokarmową. Jeżeli mamy go w ogrodzie, to łatwo dowiemy się, jakie dzikie pszczoły zamieszkują w naszym sąsiedztwie.